ndikufuna kuti pamenepo mpata yankule bwino fotokoza pa anyamata ambiri achinyamata ambiri akumasowa mwayi okhala kupeza masukulu amene akhoza makaphunzira maluso ena ngati zokudza zopanga nkhani ya magetsi kumanga komanso ndi zina ngati zamadzi anyamata amenewo akumazisowa zinthu makamaka kuchokera makamaka kwa anthu a midzi chifukwa chakuti kulibeka ma youth clubs omwe akhoza matengedwera kuti akatani akambe kuphunzira nawo maphunziro amenewo. Nde timafuna ngati kumene mudapanga contribute mudapanga encourage ma schools ambiri maboma lililonse kukhale ma schools wena kuti achinyamata akhoza kumakaphunzira maluso amene akhoza mathandiza kuti anyamata aja samasowa ntchito chifukwa most youths akumasowa ntchito pakadali pano koma masuku anatani adamaliza. Ndiye ngati iweyo like iwe ndi kholo sungapeza chani ntchito ndekuti mwana wakonso ndekuti sazapeza ntchito mix kuti iweyo uzamuza kuti alipomfa naye mwana wakoyo uzamuza kuti wabwera sukulu imeneyi ilibe cheni chopindulika chifukwa kuti iweyo ukhoza ngoluza fizi suzapeza chani yosalira komanso kunkhani ya kusowa kwa zipangizo zophunzira ndi zophunzitsira ili ndi vuto makamaka malo areas most kuti masukulu zambiri amakanika kupatsidwa materials ambiri chifukwa kuti mwini wake ali kumphepete kwenikweni komabe zikuyenera kuti amene azikafika chifukwa kuti pali CDS ena ana amafuna kuti amene anawo achinyamata amafuna kuti akhale mwinaka ma scientist koma kumasowa materials ka makompyuta koma nanga akhala bwanji apanga bwanji contribute masomphenya a Malawian 63. Wow.